Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Ааспыт сууккаҕа республикаҕа 437 гектардаах сиргэ алта саҥа баһаары буллулар. Земскэй эмчит уонна биэлсэр федеральнай программанан Саха сирин улуустарыгар быйыл 100 үлэһити ыытар былааннаахтар. Спорт адаптивнай көрүҥнэригэр Дьулуур спартакиада Дьокуускайга салҕанар, судьуйалар биригээдэлэрэ идэ таһымын үрдэтэн Москубаҕа семинарга кытыннылар. Казань куоракка ыытыллар Арассыыйа АСЕАН саммитыгар кыттар делегациялар баһылыктарыныын дойду президенэ Владимир Путин көрүстэ. Тэрээһин Галиасгар Камал аатынан тыйаатырга буолла. Владимир Путин кыттааччы дойдулар сиэрдээх олох укулаатыгар дьүөрэлээн, сайдыы суолун тутуһаллар диэн бэлиэтээтэ. Онуоха бу үрдүкү быраапка тэҥ буолууга олоҕурарын эттэ. Итиэннэ национальнай уратылар, култуура нэһилиэстибэтэ, төрүт үгэстэр убаастабыллаах сыһыан сомоҕолуурун тоһоҕолоото. Казаньҥа оробуочай сырыытын чэрчитинэн президент православнай таҥара дьиэтигэр уонна Казаньнааҕы Кремль территориятыгар баар мечетькэ сырытта. Ааспыт сууккаҕа республикаҕа 437 гектардаах сиргэ алта саҥа баһаары буллулар. Ол курдук уот туруута Мииринэй, Алдан, Таатта, Хаҥалас, Уус Алдан улуустарыгар уонна Дьокуускайга бэлиэтэннэ. Оттон бу сарсыардааҥҥы туругунан Саха сирин үрдүнэн уопсайа 16 ойуур баһаара умайар, уот сиир уопсай иэнэ 4 тыһыынча гектары куоһарда. Үс кутаа бохсулунна, түөрт баһаар мөлтөх суоллаах-иистээх сиргэ буолан хонтуруолга тутуллар. Баһаары умулларыыга 417 киһи сылдьар уонна 19 единица техника туһаныллар. Оттон үөһэттэн кэтииргэ 17 салгын суудуната көтөр, Ми-8 вертолет үлэлиир. Амма айан суолугар күүстээх ардахтар кэннэ чөлүгэр түһэрэр үлэ барда. Санатар буоллахха, бэс ыйын онус уон биирис күнүгэр күүстээх сөҥүү түһэн уонна улахан уйуктаах массыыналар сырыыларыттан суол 61 километриттэн 96 сыла үһүс километригэр диэри айан-сырыы хааччахтаммыта. Онуоха суу 77 бэдэрээттээх тэрилтэ экскаватора, погрузчига, самосвала уонна автогрейдерэ үлэлээн сырыы сөргүтүлүннэ, суол учаастага чөлүгэр түһэрилиннэ. Өрөспүүбүлүкэтээҕи бииргэ кыайыыга координационнай киин анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмөнү тиһигин быспакка ыытар. Ол курдук сыл саҕаланыаҕыттан барыта 91 единица техникэни анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр ыыттылар. Бу иһигэр алта мотоцикл уонна үс квадроцикл. Оттон алларанан волонтердар хомуйбут 168 тонна гуманитарнай көмө уонна аадырыстаах баһыылка ыытылынна. Үөһэнэн, тус логистиканан 27 тонна кэриҥэ таһаҕас ыытыллыбыт. Бу күннэргэ анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр үс единица техникэ, гуманитарнай көмө хомуллан ыытыллыа. Икки тыһыынча сүүрбэ түөрт сылтан бу миэрэ баар буолуоҕуттан биһиги Сахабыт Республикабытыгар төрдүөн түөрт киһиэхэ икки мөлүйүөнтэн тахса солкуобай сууммалаах толуйуу оҥоһулунна. Дьокуускай куорат бу миэрэтинэн бу миэрэннэн уон сэттэ киһи туһанна. Сайабылыанньа биэрэргэ ханнык дөкүмүөннэри сайабылыанньаҕа ууруохха нааданый? Биллэн турар, киһи бэйэтиттэн ирдэнэр бэйэтин докумуона, ону таһынан үөрэҕи биэрэр тэрилтэни кытта договор уонна массыынаны ыытар водительское удостоверение илиигэр баар буолуохтаах. 2012 сылтан Земскэй эмчит уонна биэлсэр федеральнай программанан Саха сирин улуустарыгар уонна тэйиччи сытар оройуоннарыгар 1668 исписэлиис үлэҕэ анаммыт. Итинтэн 1361-э быраас, 307-тэ биэлсэр уонна сиэстэрэ. Ааспыт сылга программа 100% толоруллубут, ол курдук тыа балыыһаларыгар 111 исписэлиис үлэнэн хабыллыбыт. Оттон быйыл өссө 100 үлэһити ыытар былааннаахтар. Онуоха күн бүгүн 17 дуогабарга илии баттанна. Санатар буоллахха, өрөспүүбүлүкэҕэ 2021 сылтан Ил Дархан Айсен Николаев көҕүлээһининэн Доруобуйа уон сыла диэн стратегическай программа олоххо киирэр. Тустаах бырайыак олоҕу тупсарыыга, медицина өҥөтүн хаачыстыбатын үрдэтиигэ уонна олох орто кээмэйин 80 сылтан уһатарга туһуланар. Өрөспүүбүлүкэтээҕи иккис нүөмэрдээх балыыһа хирургия бастакы салаатын суһал медицина киинин устуоруйата 1919 сылтан саҕаланар. Оттон бу салаа балыыһа төрүттэммит күнүттэн арыллан үлэлиир. Күн бүгүн 15 балаатаҕа биэһин киһи сытар миэстэтэ баар, итинтэн 15-э сүрэх, тымыр ыарыылаах пациеннарга аналлаах. Исписэлиистэр суукканы эргиччи медицина үрдүкү технологиялаах көмөтүн оҥороллор. Сылын аайы манна икки тыһыынчаттан тахса киһи эмтэниини ааһар. Балтараа тыһыынча кэриҥэ пациеҥҥа операция оҥоһуллар. Биһиги отделение Республиканскай иккис нүөмэрдээх балыыһа астаабыгар үлэлээбитэ 2-1 сылтан үлэлиир. Биир сыл иһигэр быһахалаан эттэххэ 2 тыһыынча курдук киһи, 2 тыһыынчаттан тахса киһи барар, эмтэнэн тахсар биһиэхэ. Онтон где-то 90% эпэрээссийэлэр буолуохтаах. Билиҥҥи туругунан эттэххэ, быһахалаан эттэххэ, где-то тыһыынчаттан тахса буолуохтаахтар ыарыһахтарбыт. Чурапчы улууһун Семен Новгородов аатынан орто оскуола иһинэн үлэлиир Дарханнар коммерческай суох тэрилтэ быйыл Ил Дархан гранын кыайыылааҕынан буолла. Проект 699 тыһыынча солкуобай сууммалаах өйөбүлүнэн оҕолору байыаннай тактическай күрэхтэһиилэргэ бэлэмниир араас оборудование ылан анал дьарыктанар чыпчаал полигон тэрилиннэ. Бу күннэргэ полигон үөрүүлээх аһыллыыта ыытылынна. Манна 200-тэн тахса дьон-сэргэ кэлэн кыттыыны ылла. Манна биһиги оҕолору начальнай военнай подготовкаҕа бэлэмнииргэ именно Зарница-2 күрэххэ кытталларыгар оҕолорго оборудование ылбыппыт: тактическая игра лазертаг уонна операторы БПЛА бэлэмнииргэ. Чурапчы иһинээҥҥи түөрт оскуоланы хабаммыт, именно 10 саастарыттан 13 саастарыгар уонна 14 саастарыттан 17 саастарыгар дылы оҕолорго аналлаах. Горнай улууһугар сайыҥҥы лааҕырдар үлэлэрэ саҕаланна, ол курдук уопсайа 380 оҕону хабар 10 доруобуйа харыстабылын лааҕырын, ону тэҥэ биэс ыччаты хабар икки стационарнай лааҕыр бастакы сезона саҕаланна. Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр араас хайысхалаах үс күнүскү лааҕыр үлэлиир. Кэрэчээн лааҕыр социальнай-гуманитарнай программаларга болҕомтотун уурар, Олимпиецтар лааҕыр спортивнай ситиһиилэргэ уонна хамаанданан үлэҕэ туһуланар, лингвистическай лааҕыр доруобуйаны бөҕөргөтүүгэ уонна анал хайысхаларга үлэлиир. Ону тэҥэ Бэрдьигэстээх үс оскуолатын базатыгар араас этэрээттэр үлэлииллэр. Биһи лааҕырбытыгар икки смена үлэлиир. Бастакы смена «Радуга творчества» итиннэ 20 оҕо кыттар. Икки сменаҕа эмиэ өссө 20 оҕо. Биһиги «Движение первых» хайысханан үлэлиибит. «Радуга творчества» художественное направлениенэн үлэлииллэр. Бастакы отрядпытыгар начальник класс оҕолоро дьарыктаналлар. Иккис отрядпытыгар 13 саастартан үрдүк оҕолор дьарыктаналлар. Хас күн аайы оонньуубут, араас мероприятие, проектынан кыттабыт. Ону таһынан бэс ыйыттан улууска 535 үөрэнээччини хабар куруһуоктар курдук кыра ороскуоттаах сынньалаҥ көрүҥнэрэ үлэлэрин саҕалаатылар. Музыкальнай инструмент оҥорор Мохначевскай мастерскойга бар сылдьааччыбыт, оҥоро инструмент оҥоробут, бэс инструмент оҥоруохтаахпыт, лааҕыр бүтүөҕэр дылы. Лааҕыр лааҕырга позитивнай, үчүгэй барыта оонньуубут, өссө музейдарга сырыппыппыт, таһырдьа оонньуубут, свободное время баар. Үчүгэй, атах подругалары эйигин булбутум. Лааҕырга ыллыыбыт, инструменттары кытта хомус. Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй. Тугунан лааҕырга тугунан дьарыктанаҕыт? Хомуйем. Хомуйта оонньуубут. Хомуска таһырдьа оонньуубут. Рисуем. Бу көҕүлээһиннэр оҕолору, эдэр ыччаты бары өттүнэн сайдалларыгар туһуланаллар, сайыҥҥы кэми көхтөөхтүк атааралларыгар уонна талааннарын сайыннаралларыгар кыах биэрэллэр. Рассеяна Сивцева, Михаил Мордовской, Мехута, Горнай. Спорт адаптивнай көрүҥнэригэр Дьулуур спартакиада Дьокуускайга саҕаланна. Бу күннэргэ спорт былаһааккатыгар өрөспүүбүлүкэ 22 оройуонуттан уонна киин куораттан 800 күрэсчит күөн көрсүө. Барыта 106 кэмпилиэк мэтээл оонньонуо, оттон судьуйалар биригээдэлэрэ идэ таһымын үрдэтэн Москубаҕа семинарга кыттыбыттара. Бу күрэхтэһээччилэри сыаналыырга биир халыыбы тутуһарга төһүү буолуо. Оонньуулар хас да түһүмэҕинэн буолаллар, оттон мөлтөхтүк истэр спортсменнарга финальнай көрсүһүүлэр сарсын бэс ыйын 19 күнүгэр былааннаналлар. Биһиги бу 15-ис спартакиадаҕа биһиги улуус барыта 58 спортсменнаах кэлэммит кытта сылдьабыт. Уонна бастакы күн легкой атлетикаҕа пока аҕыс мэдээллээх иһэбит. Онтон бүгүн, бүгүн остуол тенниһигэр. Бэйэм бу остуол тенниһинэн дьарыктаммытым оҕо эрдэхпиттэн. Ол иһин бу бу спортка мен бэйэм ситиһиим элбэх диэххэ. Саха сирин 15 төгүллээх кыайыылааҕа, хаста төгүллээх рекордсмена, сахалартан бастакынан Сэбиэскэй Союз спордун маастарыгар кандидат, Саха СССР спордун маастара, дойду спордун бэтэрээнэ, Үөһээ Бүлүү улууһун Дүллүкү нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Андрей Устинов сырдык кэриэһигэр өрөспүүбүлүкэтээҕи сүүрүү күрэҕэ Үөһээ Бүлүүгэ буолла. Бу күрэх үһүс төгүлүн ыытыллар. Быйыл сэттэ хамаанда кииристэ, аҕа уонтан тахса оҕо алта араас дистанцияҕа сүүрүүгэ маастарыстыбаларын көрдөрдүлэр. Ардахтаах, тыаллаах күн туран биэрдэ, халлаан туругун аахса барбакка дьарыктарын, эрчиллиилэрин түмүгүн оҕолор бэркэ көрдөрдүлэр. Саамай ыраах улуустан кыттааччыны Өймөкөөнтөн көрүстүлэр. Ото биһи средний дистанция дьарыктанабыт. Кыччаабыта 800 уонна уһаабыта балтара. Билигин буоллаҕына бу бастыы күн бэйэбитин бэрэбиэркэлээн көрдүбүт. Түс сүүскэ куруугу төһөннөн кэлэбитий диэн бэйэтин бириэмэтэ мүнүүтэ үрбэтэ. Бүгүн буоллаҕына тупсардыбыт. Мүнүүтэ 13-үнэн кэллибит. Онон уже былааммыт тулла диэххэ сөп. Бу, бу көрүҥҥэ биһи күрэхтэһэ буотах бириэмэбитин тупсара кэллибит. Кассын уже 800-кэ уже бэйэтин дистанциятыгар сүүрэр. Оннуттан кэтэһэбит, эрэнэбит, эрэлгэ. Улахан 11-12 саастаах оҕолорго бу манна хаамай титуллаах оҕо кэлэ сылдьар. Россия оҕолорго 16 саастарыгар дылы уһун устыныгы чемпиона Глеб Зинченко диэн уоллаахпыт. Уонна ону таһынан өссө республика уонна республиканскай күрэхтэһиилэр эмиэ ити 11-12 сыллардаахха призер оҕолоро бааллар. Зинатулин Давид диэн баар. Уонна спартакиада былырыыҥҥы ыытыллыбыт спортивная Якутяне спартакиада уһун станыгы үһүс призера Алина Жильцова диэн оҕолоро аҕала сылдьабыт. Уонна 13-14 сыллааҕы оҕолорго эмиэ оттон бу эһиилгиттэн, быйылгыттан эмиэ дьарыктана сылдьар оҕолор, эрэнэр оҕолор бааллар, эрэнэр оҕолорбут бааллар. Кыыстыын уоллуун туох баар күүстэрин ууран туран сүүрдүлэр. Элбэх күрэххэ кытта сылдьыбыт спортсменнар тус бэйэлэрин бириэмэлэрин тупсарыыга кыһаллаллар. Бүгүҥҥү күрэххэ мин үчүгэйдик сүүрдүм дьаһаныыбын. Результатым үчүгэй. Бүтэһикпин спартакиадаҕа сүүрбүтүм. Сүүскэ бастаабытым. Анна бириэмэ 13.36 этэ. Билигин 12 үһүнэн кэллим. Үчүгэй дьаһаныыбын. Так, халлаан тымныы баҕай. Кыайыыга дьулуурдаах оҕолор Андрей Устинов курдук улуу спортсменнары холобур оҥостон, маннык күрэхтэргэ таһымнарын үрдэтэн маастар аатын ыларга улахан хардыы оҥороллор. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри.